Lamdam asida thokliba chahi ani helaklaba irang asida moredagi lanjenaduna Langon Gambiles Zone 3 amadi 4 gi quarter singda changjafam lawduna leiriba IDP sing chatkhinaba eviction order lakpagi mayokta mapham adugi IDP singna wakat Mipham chathakhre. Do not use forces to evict us. We are the victim of this crisis. Respect IDP. We are also human beings. Make alternative arrangement before you ask to leave. No means that's why we stay at government quarter haiba placard kaya paiduna chathakhiba wakan Mipham aduga mari leinana moredagi lanjenaduna Langon Gambiles ta changjafam lawduna leiribi yensembam sanatombina haikibada kumja inglising ani kulumdoi May ahumdagi haurakkiba irangna maram oiraga matam khara Myanmar romda sensinduna tha khara leiruraba matung Manipurda lakhi matam aduda relief camp sing leifam chandaba khak natana leiramliba committee singna leiba yaraktabadagi lekai club mairapai singi matengna mafam adugi quarter sing semjin sajinduna leiba haurakibani masigi matung state asigi hanagi chief minister N Birena unaraba matamdasu ayaba pirakhi masi pumnamak asi oirabasu state asi public worker department ki maikaidagi Imphal West DC da pirakpa instruction matung inna DC na SDO tharaktuna June gi thagi tang ama fawbugi manungda Langon Zone 3 da leiba type AY31 gi quarter asi thadoktuna chatkhinaba khangalakibani haiki mahangna makha taraduna mafam asida makhoina leiriba asi leiningduna leikibanate lengaki maikaidagi mafam adu thadoktuna chatlo haiba tarabadi makhoigi pongnafam oriba moreda thinbiu madu nataba tarabadi mafam asida leikigani haiba wafam sing phongdoke PWD की ऑर्डर की मखादा DC ना अकोई SDO की मखा थ्रू करे है तारे अकोई से थो ओ eviction तो वो ना हायरम में जून की डेट 1 को अदो आई ना हाइजनिंग बदी अकोई ना हाइजनिंग बदी अकोई थोक्सगे अदुबु थोक पतारगदी अकोई अमुक अतोप जगह दा अमुक हन थोरोय थोक तारगदी अकोई मोरेदा हनगनी नत्रगा अकोई ना चेलाइबा मफम दुदा हंजल हनबगी हंजल हन्नबा सुनबियु अदु नत्रिबो अकोई सिदगी सुनथोक थोक ओय मफम अतोप पीरस अकोई चटलोय पीगे हारगना अकोई ना लेरिबा अकोई ना हाना पोकनाफम अकोई ना चेलाफम मफम दुदा हंजल हनबियु